Zaj neej neeg uas kuv yuav piav tom ntej no muaj lub npe hais tias koj yuav xaiv leej twg. Muaj ib nkawm niam txiv txom txom nyem nyob rau ib lub me nyuam tsev pheej suab vov nqeeb xwb. Muaj ib hnub tus txiv txawm tawm mus yos hav zoov ua si lawm, tshuav tus niam nyob tsev ib leeg xwb. Cas tos nco xwb tiam sis pom kiag peb tug txiv neej txawv ntsej muag tuaj txog nram qab tsib taug, thiab txawm ncaj qha los ze rau ntawm nkawd lub qhov rooj, thiab nres kiag rau sab nraum qhov rooj. Ces tus poj niam txawm hu lawv hais tias, Nej tuaj los, nej ho yog leej twg ne yuav? Lawv peb leeg txawm muaj ib tug teb hais tias, Tus sab laug tom no hu ua Nyiaj, tus sab xis no hu ua Kub, ho kuv hu ua Hlub. Tus poj niam ntawd txawm hu tias, Los hauv tsev os. Ces lawv peb leeg txawm teb ib tsaug tuaj tias, Peb los ua ke tsis tau. Koj yuav tsum tau xaiv seb peb peb leeg no koj yuav xaiv hu tus twg los hauv koj tsev ua ntej tso. Ua rau tus poj niam no xav tsis tawm li hais tias yog tim tus xwm txheej dab tsi lawv ho kom nws xaiv thiab hu ib leeg los hauv tsev xwb. Ces tus poj niam no txawm txiav txim siab hu tus uas hu ua Kub los hauv tsev, thiab Kub txawm tau mus hauv nws lub tsev ib leeg xwb. Tom qab ntawd tsis ntev nkawd ob niam txiv no lub neej cia li khwv tau noj tau haus zoo tas zog tuaj. Tiam sis tsis muaj ib txoj kev kaj siab hlo li, vim lub neej hloov ua neeg muaj lawm xav ua dab tsi los ua tau lawm tsis sib haum, tsis txawj sib hlub li qub. Thaum kawg kuj ua rau nkawd lub neej tawg tag thiab sib faib nyias mus nyias ib txoj kev. Tseeb tiag, yog tus poj niam no lam xaiv tau qhov yog, thiab hu tus uas hu ua Hlub los hauv tsev, ces tus uas hu ua Nyiaj thiab Kub yuav lawv kiag qab los hauv tsev ua tib ke. Tiam sis tu siab me ntsis tias nws ntshaw kev nplua nuj xwb nws thiaj li tau xaiv Kub, ces Kub thiaj li tau los hauv tsev ib leeg, ho Hlub thiaj coj Nyiaj nrog Hlub khiav mus rau lwm lub tsev lawm. Twb yog vim li no, nkawd niam txiv no lub neej thiaj tawg lawm. Txawm yog nkawd muaj nyiaj thiab nplua nuj npaum twg los tsis muaj kev sov siab, vim nkawd tsis muaj kev hlub hauv nkawd lub cuab yim neej. Thaum kawg nkawd lub neej thiaj xaus rau kev sib nrauj sib cais. Peb kev ua neeg nyob txawm muaj txiag nplua nuj los yeej tsis kaj siab yog tsis txawj sib hlub. Yog koj txawj sib hlub lawm, koj yuav kaj siab lug khwv noj khwv haus, ces zoo li tsis ntev xwb, zoo li koj lub neej kuj nce zuj zus tuaj lawm, txawm tsis nplua nuj los yeej tsis ntshaw leej twg. Tseeb tiag, Nyiaj thiab Kub yog ib yam uas tsim nuj thiab muaj nqis, tiam sis txhob qaug rau Nyiaj Kub ua Nyiaj Kub qhev mus ua txoj kawv phem txhawm rau kom tau Nyiaj thiab Kub. Muaj qee leej neeg hlub Nyiaj thiab Kub thiaj muaj peev xwm ntxeev siab ua phem rau nws tsev neeg thiab tus neeg nws hlub. Muaj qee leej neeg hlub Nyiaj thiab Kub heev thiaj rau siab ntso mus khwv nyiaj thiab ua txog ob peb txoj hauj lwm, tsis nco txog tias yuav tsum tau siv sij hawm nrog yus tus txij nkawm thiab tej me nyuam tom vaj tom tsev. Nws tsuas paub tias mus khwv nyiaj, mus khwv nyiaj, kom muaj nyiaj xwb, kom nplua nuj, kom lub neej zoo xws teb xws chaw. Thaum kawg thiaj ua rau lub neej tawg, vim nws tsis nco ras txog nws txoj kev hlub uas muaj pub rau nws tus txij nkawm thiab tej me nyuam, thiaj ua rau txoj kev sib raug zoo ntawm lub neej txij nkawm tu ncuam thiab tsuag mus, txog rau qhov uas lub neej tawg thiab nyob ua ke tsis tau, tsis sov siab, lub neej xaus rau txoj kev sib nrauj. Ces ho los muab tej me nyuam sib faib sib cais, ua rau lawv quaj pov muag nti, tsis pom qab yuav xaiv nrog txiv los yog yuav xaiv nrog niam, lossis yuav nrog leej twg mus thiaj yuav zoo. Kwv tij Hmoob, no yog lub neej tiag, tsis yog lam hais ua si. Thov kom tus ntawd txhob yog koj, thov kom lub neej zoo li ntawd txhob yog koj lub. Nyob zoo rau nej txhua tus.